naeng mambuat tua ni ulaon ma hami di bagasan sadari on. Di siala ni i hami bona suhut sian pomparan ni ompu i Raja na Sangap i, i ma pomparan ni ompu i Raja Sitanggang. Di siala ni i adong do hupatupa hami songon demban tiar dohot ringgit sitio soara. Asa tiar-tiar hamu na laho mangulahonsa. Jala tinggil nang alu-aluanmuna tu Amanta Debata. Di siala ni i, on ma amang pande nami, demban tiar hupasahat hami tu hamu. Boha, nga sada rohanta, songon dia? Amangboru nami, holan on nama, dison amangboru nami. Songon i ma di hamu amang pande na malo nami. Gabe, amang, gabe. Na nialap manogot, tinaruhon bontar i. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Di bagasan partingkian on, naeng mambuat tua ni ulaon nama hami. Di siala ni i, amang pande na malo nami. Asa tiar sude angka siulahonon nami, i ma tarlumobi naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, i ma dohot anak dohot boru ni huria i marhitehon naposona. Di siala ni i, tiar ma alu-aluhon hamu, jala tinggil ma Amanta Debata na laho manangihon saluhutna angka pangidoanta marhitehon hamu amang pande nami. Di siala ni i hita saluhutna annon, dung hupangido gondang mula-mula, holan tangan marsomba, unang pola manortor. Songon i ma amang pande nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Di siala ni i, baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang pande na malo. Nunga dibaen damang gondang mula-mula i. Asa husomba hami Amanta Debata, Debata Sitolu Sada. Baen gondangna hombar tusi pande nami. Mauliate ma amang pande na malo. Gabe, amang, gabe. Nunga dibaen damang somba tu Debata. Baen damang ma somba tu sahala ni ompung nami na marharajaon sian Pucuk Buhit. Suang songon i nang boraspati ni tano on. Pasahat ma amang pande nami. O, somba on annon marsomba hita kaliling da. Olo. Amang pande nami na malo. Gabe, amang, gabe. Nunga dibaen damang somba tu saluhutna sahala ni ompung nami, suang songon i nang boraspati ni tano on. Di bagasan partingkian on, asa husomba hami natua-tua ni huta, na liat na lolo, suang songon i nang inanta soripada. Atik tung dia adong na hurang lobi annon angka pangulahon nami, i ma di paradaton di bagasan sadari on, angka sipanolopi ma angka raja natua-tua, suang songon i nang inanta soripada. Dapothon amang pande nami. Mauliate ma amang pande na malo. Naeng mangaliat annon boru, tor di sian on ma dihorashon annon mangaliat, asa hupangido annon gondangna. Amang pande nami na malo. Naeng margondang liat-liat ma hami. Asa liat panggabean, liat parsaulian, jala liat nang parhorasan. Amang pande nami na malo, baen ma jo di hami gondang liat-liat i. Tolu hali mangaliat. Iya. Pahinsa, pahinsa. Iya, tapahinsa, tapahinsa bapa, tapahinsa inang. Iya, ingkon tolu hali. Pahinsa hita, pahinsa. Iya, pahinsa sahali nai. Iya, tapahinsa. Horas. Songon on da amangboru namboru. Alani di bagasan partingkian on, asa marsisabi-sabian hita. Ai dia tung adong angka na hurang lobi di bagasan na saleleng on, di siala ni di hita pomparan ni ompu i, di bagasan partingkian on ma tapangido gondang sabe-sabe, asa anggiat dao angka jala purpur ma i angka na so suman di bagasan parngoluonta. Di siala ni parjolo annon ho bapa, parrohahon. Parjolo sabe-sabe songon i. Hundul ma annon i tempat. Nunga mangantusi bapa. Songon i ma amang pande nami. Asa marsisabi-sabian hami. di hami pomparan ni ompuna sangap i. Baen ma gondang sabe-sabe amang pandenami. Ia laho. Iya, torus, torus. Olo, songon i. Torus. Iya, tapainsa, tapainsa, Bapak. Horas. Songon dia angka bapa? Songon i ma, parjolo ma annon sian bapana, ompungna. Baru bapana, suang songon i ma nang hita saluhutna. Boasa sada ma rohanta ate. Alai anggo hamu amangborunami, laenami, namborunami, ibotonami, pasahatonnami do annon tu hamu angka tortor dohot hata. Amang pandenami na malo. Asa humeme hami anaknami dohot parumaennami dison. Di siala ni i amang pandenami, baen ma gondang marmeme. Molo boi angka na mera i, tapasahat. Dung so boi pe ahu laho ndang tu paredangedangan. Tarsongon dongan-donganki da na lobi pansarian. Alai sude na gellengki da terjadi hahurangan. Anakhonki do naung margadian. Ai dung so boi pe ahu laho ndang tu paredangedangan. Tarsongon dongan-donganki da na lobi pansarian. Alai sude na gellengki da terjadi hahurangan. Anakhonki do hasangapon dia. timbotimbona, singkop ni na tolap gogongki marhoihoi pe ahu inang ndang tu dolok tu toruan. Mangalului ngolungolu na boi parbodarian. Asal ma sahat gellengki ndang sai sahat tu tujuan. Anakkongki do hamoraon di ahu. Ai tung so boi pe ahu marhonda marnilon marjam tangan. Tarsongon dongandonganki ndang marsedan marberlian. Alai sudena gellengki ndang jadi hahurangan. Anakkongki do pasudahon hepengki. Na so tarihuthon ahu pe angka dongan, ndada pola marsangkau disi. Alai anakkongki ndang jadi hatinggalan sian dongan magulang i. Horas. Hupasahat ma tu hamu bapa nami mandokkon hata. Na mementa, hata ni mementa. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita. Ala tongtong diramoti hita di ari naung tomulus sahat tu sadari on. Nuaeng pe di tingki on, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon ni anak nami dohot parumaen nami. Asi ma roha ni Tuhan. Sian anak na hasea ma i di jolo ni Tuhan. Lumobi ma sai keluarga na berbahagia. Tung songon i pe di haroro nami, di hita na marhahamaranggi pomparan ni Raja Naiambaton on, mulai sian Simbolon Tua sahat tu Nahampun Tua. Otik so sadia na pinatupa nami, asi ma roha ni Tuhan, sai dipasupasu Tuhan, tong giot tong tu gula, asin tu sira. Sai siganjang umur ma hita, hita na marhahamaranggi. Asa songon nidok ni na matua na dohononku. Asa sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik so sadia na pinatupa nami songon meme ni gellengta, sai Amanta Debata ma anggo pasupasuna. Asa tu padua hali, anian ma pagabe na tumandangkon sitadoan, arinta na marhahamaranggi ma gabe. Ala nung hita marsipaoloan. Songon i ma hata na jempek sian hita pomparan ni Raja Naiambaton, hata hata tambahan. Adong dope di bapa nami na manambai, inang nami. Ndang adong be. Jadi songon i ma. Songon i ma partingkian on hupasahat hami tu hamu namboru nami, amangboru nami, lae nami, iboto nami. Dokkon hamu ma bere, ibebere nami. Na on ma hupasahat hami tu hamu mikon. Asal unang sahat tu hita acara boru, bah. Ise hita mandokkon hata, hamu, Bang? Lanjut ma. Molo tung pe na marsalana ate, ndang pola mau ate. Mauliate ma di hamu na hulahula nami apala di tingki on. Ala dung sahat ma tu hami boru, bere, ibebere, i ma songon acara naung dipasahatmuna tu hami. Jadi i do tutu, tu inang poso nami dohot amang poso nami na apala di tingki on. Mauliate ma di Tuhan ala naung mardalan denggan denggan. I ma naung manjalo sakramen pardongansaripeon ma, i ma na tulang naposo nami dohot tulang naposo nami na apala di tingki on. Jadi anggiat ma tu joloan ni ari on, sai keluarga na bahagia ma ate, jala mabiar mangido Tuhan tu joloan ni ari on. Jala dos rohamuna di tongatonga ni keluargamuna. Asa hami pe tong borumuna, jala las roha nami mamereng hamu, hamu angka hulahula nami. Jadi molo tung songon i pe hata tu nantulang naposo nami dohot na tulang naposo nami, las ma rohamuna da lae dohot inang bao, mauliate godang. Jadi i do tutu di hamu hulahula nami. Jadi molo tung pe annon langsung holan asa gabe simpel ulaonta on, molo tung pe annon dison hami maniukniuk, las dison adong naeng sipasahaton nami, ba las ma rohamuna ate di hamu hulahula nami. Jadi i do tutu amang pande nami. Baen hamu jo gondang siuksiuk i asa disiuksiuk hami jo hulahula nami di apala di tingki on. Las dapothon ma amang. Gabe. Sekalian ma ate. Bagak sabe-sabean on angka borunta i, asa dapot angka pabaga na lomo, binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan, di saluhutna angka keluarganta pargellengonta. Di siala ni i amang pande nami, baen jo gondang pasu-pasu i, gondang sabe-sabe tu pargellengon nami. Borhat tu parjolo. Hasahatanna i ma amangboru, gabe ma. Songon dia di angka bapangku? Hasahatanna i ma, songon i ma amang pande nami, tinahu mual tio, binaen hu panguhatan. Baen ma gondang sitiotio i, asa sahat hu hasahatan jala horas-horas. Santabi ma di hulahula nami raja i, hulahula na niambang marga Purba. Parjolo hujouhon hami ma nian hulahula nami, hulahula mulai sian ginjang. Tintin Marangkup, Manik Sihotang, suang songon i bona tulang nami Silalahi, suang songon i tulang na robot nami Simanungkalit, bona ni ari nami Ambarita, hulahula martinodohon Ambarita, Sirait, hulahula naposo Sinaga, Manalu, Sihotang, Situmorang, Lumban Gaol. Songon i ma hupangidohon hami di bagasan partingkian on. Domu tu tingki di hita pomparan ni ompu i, ison ma hita saluhutna, asa tajou hulahulanta, i ma hulahula na niambangan marga Purba. Partingkian on hupasahat ma tu hamu hulahula nami, hulahula na niambangan marga Purba. Laos mangihut ma annon tulang nami sijalo Tintin Marangkup, i ma Manik Sihotang, suang songon i nang bona tulang nami, bona tulang marga Silalahi, suang songon i nang bona ni ari nami, bona tulang Ambarita, tulang na robot Simanungkalit, bona ni ari Ambarita, hulahula na martinodohon Ambarita, Sirait, hulahula naposo Sinaga, Manalu, Sihotang, Situmorang, Lumban Gaol. Songon i ma panjouon nami di hamu saluhutna horong ni hulahula nami, suang songon i ma nang hulahula nami, hulahula na niambangan marga Purba. Borunta ma na mangkuti, borunta i dia angka naposo. Tampak raja ni hulahulamuna Raja Purba. Ai dia angka boru nami. Jujung hamu jo tandokta on. Angka naposo, angka naposo. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe. Ala naung dison hami marnatampak, marinding hami horong ni hulahulamuna saluhutna, suang songon i sahat tu hulahula tulang nami, nang bona tulang bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, suang songon i dongan tubu nami Purba, boru, bere, ibebere na adong di huta on, suang songon i dongan marpadan nami Lumban Batu, boru, bere, ibebere na adong di huta on. Pomparan ni ompu nami Toga Simamora. Nunga rade hami raja ni amangboru. Songon i ma tulang, asa hupinta hami, hami do maminta gondangna. Songon i ma amang pande na malo. Asa hutogu hami raja ni hulahula i saluhutna, humpogu ni alaman. Baen damang ma gondang dalan i. boru nami. Horas ma angka tulang, nantulang. Horas ma ompung doli, ompung boru. Horas ma nantulang. Horas ma nantulang. Horas ma nantulang. Horas ma angka tulang. Horas ma tulang, horas ma tulang. Jadi, hamu ma panomunomunna i. Jadi songon i ma di hita tulang sijalo tintin marangkup, manik singkatang. Manik Huta Usang, Manik Huta Manik, mata na rilingga, sigodang ulu, sihotang siraja uluan, sahat tu dongan marpangidoan, Toga Marbun. Boru, bere tu ibebere, asa rap ma hita sauduran. Hami raja ni hulahula nami tu pogu ni alaman. Baen ma gondang dalan i pande nami. Iyo, hoi. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Horas ompung doli, ompung boru. Marsiaturan ma hurasa. Tapajolo asa boi dison hulahulamuna. Sada hulahulamuna. Hulahula nami dison ma tulang nami. Horas ma tulang, horas ma tulang. Horas, pande nami, horas. Horas. Jadi songon i ma amangboru Sitanggang. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Raja Sitanggang. Sesuai pangkataionta di tingki na ro hamu tu tonga ni bagas nami, i ma na marhata sinamot laos marpudun saut. Dipangidohon hamuna i ma boru nang hela nami naeng laho marende. Alai molo sian pangidoan nami raja ni amangboru, ambereng partingkian hita. Unang pola sakasik na rohangku. Olo, pos roha ni raja ni hulahula i. Songon i ma tu hamu anak nami dohot parumaen. Jalo hamu hinan endemuna asa hupangidohon tu raja ni natuatua, alana jam nga jam 2. Suang songon i ma nang tu STM nami di bagasan partingkian on, asa baen hamu hinan persiapan, hupasahat ma tu ketua. Tudos on diri. saleleng ni ngolunta. Atik adong hubang na hurang na sala, anju ma au hasianku, oloanku do ho. Ajari ma au, ajari ma au, pasonangkon ho. Paloas ma au, tongtong rap ho. Sai jangkon ma au, sai jangkon ma au, dongani ma au. Ito, rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng ni ngolunta. Rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng ni ngolunta. I do, ro ma hita, boi do isumbang, boi. Ro ma hita. Hubang hurang na sala, anju ma au hasianku, oloanku do ho. Ajari ma au, ajari ma au, pasonangkon ho. Paloas ma au, tongtong rap ho. Sai jangkon ma au, sai jangkon ma au, dongani ma au. Rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng ni ngolunta. Rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng ni ngolunta. Dua holong, dua sada. Holongki nang holongmi. Bona ma donganku gabe. Dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsida. Saleleng di tano on. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan. Ai nunga hutoro ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito. Dongan matua. Stop. Hona ma donganku gabe. Dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsida. Saleleng di tano on. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan. Ai nunga hutodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho do donganku ito. Dongan matua. Once more. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan. Ai nunga hutodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito. Dongan matua. Jalo, jalo. Asa hupasahat hami, huhapeakanna, tongtong ma tiroi hamu hami raja ni natuatua. Gabe ma jala horas di hamuna marga Sitanggang. Molo pagori ni sipanganon na dipatupahamuna, tu jolo ni hasuhuton marga Purba ma. Gabe, gabe, raja ni natuatua. Sipanganon. Songon dalan ni somba nami maradophon raja i. Raja nami, raja bolon. Molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami dalan ni parjumpanganta di bagasan tingki on. Sai anggiat ma maminta ma masuk Amanta Debata di ulaonta sadari on. Asa anggiat tu angka ari na mangihut, molo tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa hami, martangiang ma hamu tu Amanta Debata. Asa anggiat tu angka ari na mangihut on ditambai di hami di angka pagapaga na lomak. Asa boi hanok tu joloan ni ari on lam sangapna hamu bahenon nami tu joloan ni ari. Raja nami, raja bolon, asa jumpang ma songon na nidok ni situatua. Tinutung ma gulamo di atas ni saleasalean. Horas ma raja i na manjalo, tu gandana ma di hami marga Sitanggang na mangalean. Emma tutu. Mauliate ma. Jalang ma na jolona. Annon pe, annon. Annon pe na rohangku. Jadi sisada jala ma hita di hamu raja dongan sahuta nami na sian STM Siurupan, Gang Pena. Ate ma di hamu raja nang boru nami raja Sitanggang. Alusi hamu, gabe, gabe tulang. Di bagasan partingkian di ari na uli di bulan na denggan di taon parasian on. Di naung pinasahatmuna tu hami songon tudutudu ni sipanganon naung huadophon hami, juhut na marsaudara, mansai las situtu rohanami, raja ni amangboru. Ima tutu, tulang. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo tudutudu ni sipanganon naung pinasahatmuna. Tu gandana ma i di hamu singkat ni na mangalean. Ima tutu. Nuaeng pe, raja ni amangboru, ro hami mandapothon hamuna, raja ni pamoruonnami, Raja Sitanggang. Gabe, tulang. Adong do huboan hami dison dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke sitiotio. Anggiat ma antong tu mokmokna hamu manganhon on, mudurudur ma hamuna tu dolok tu toruan, raja ni pamoruonnami Sitanggang, hamu saluhutna, mudurudur hamu mangulahon na uli na denggan i. Lam tu tiona ma antong parniahapanmuna tu angka ariari na mangihut marhite tangiangnami angka hulahulamuna. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, tintin na tinopa ma golang bosi pangarahutna. Molo tung songon on pe dengke na boi adophononmuna, raja ni amangborunami Sitanggang, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Horas ma jala gabe, jala hita, jala amangboru. Di hamuna tulangnami raja i Simarmata. Borunami, helanami, suang songon i bere, beberenami, asa ro jo hamu tuson annon. Ni on da laho pasahat sulang annon dohot pinggan parlompanan on. Sabar ma hita amang inang, satongkin nai pasahat dengke ni tulang. Boru, helanami, bere, bere, asa ro jo tu tonga ni mangajana on. Lae Siloli, bungkunta lae. Dengke saur, dengke sahat, dengke sitio. Las ma roha ni baru do tombimuna. Saur ma sude. Las ma rohamuna. Sititi sitongka golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na tupa, Tuhanta Debata ma na panggohi pasu-pasu. Salam. Asa pada hamu jo sulang on. Oke. Oke, gantian. Indian na parjolo da. Sok hamu, sok. Oke. Karena kemarin dulu, kemarin. Saling suap ikanna. Sambil makan ini dikasih nih. Itu artinya ini disediakan Raja Sitanggang ini. Ini mau dimakan. Lompan mangan ini sama sulang sama hula-hula. Ya. Oke, udah. Mangan ma. Pintor, pintor gotili sude. I do na hana. Unang jolo-jolo ma parjolo. Raja ni amangboru. Ndang adong piring kosong. Pasahat ma jo nion lompan mangan. Ini memang mau dia. Ini tuh. Pasahat jo, pasahat, pasahat. Terus jo. Siap. Piring ni, buat piring ni ya. Buat piring ni, senang lah. Yo, pirang saudara, STM Masiruban. Masiruban, nah, pereng. I do parrohahon. Lanjut terus, lanjut terus. Nah, pasahat na. Tu boru, bere, bebere ni Purba nang huta on. Hami di bagasan partingkian on angka na marholong ni roha di hami. Di bagasan partingkian on, asa hupangido hami gondangna, dison ma hamu, olo, idia, Boru nami Boras Pir, pasahat hamu tuson. Boru nami, parrohahon hamu tuson. Olo. Idia angka boru nami? Cek. Olo. Naung male do hamu namboru? Olo, i ma baenhon saotik, boi. Olo. Songon i ma amang pande nami, asa hujou hami angka na marholong roha di hami, baen damang ma gondang sitortoran nami. Nomor sada do ho di au ito. Mauliate ma angka inang. Oke punya do ho da hasian. Penampilan haburjuon. Buten 10 di au hasian. Penampilanmu haburjuonmu. Buten 10 di au hasian. Baru tongkin sai busi saora. Molo so pajumpang sadari dohot ho. Dai di gula, paet di dila. Ai molo so dilapukku ho ito. Dai di gula, paet di dila. Ai molo so dilapukku ho ito. Ndang marga busau ito, aku cinta kamu. Ndang hata-hataku ito, aku sayang kamu. Ai holan ho do di rohangki. Ho do hutodo sahutia. Ho do hupilih na laho dia. Iya. Ganup tongkin sai busi saona. Molo so pajumpang sadari dohot ho. Dai di gula, paet di dila. Ai molo so dilapukku ho ito. Dai di gula, paet di dila. Ai molo so dilapukku ho ito. Ndang marga busau ito, aku cinta kamu. Ndang hata-hataku ito, aku sayang kamu. Ai holan ho do di rohangki. Ho do hutodo sahutia. Ho do hupilih na laho dia. Iya. Tarsahit jantung au holan ala di ho. Satonga mate au laho mamingkiri ho. Dirayu ho ma au sai dipajonok ho tu au. Laho pasudahon hepeng na di dompet i. Laho pasudahon hepeng na di dompet i. Nunga huboto na di bagas rohami. Manis di bibir do angka na didok i. Manis di bibir do angka na didok i. Jora ma au, jora ma au, jora ma au marhallet dohot ho. Tingki marhepeng au, jonok ma ho tu au. Di tingki susah, dao ho sian au. Di tingki susah, dao ho sian au. Hulahula Simarmata. Raja i hulahula Simarmata. Sahat, sahat. Nunga huboto na di bagas rohami. Na laho meam-meam unang bahenonmu au. Tulang Simarmata. Unang. Tulang Simarmata. Didok ho adek sayang tu au. Manis di bibir do angka na didok i. Manis di bibir do angka na didok i. Jora ma au, jora ma au, jora ma au marhallet dohot ho. Tingki marhepeng au, jonok ma ho tu au. Di tingki susah, dao ho sian au. Di tingki susah, dao ho sian au. Horas. Jadi songon i ma, mauliate ma di hamu angka damang dainang. Alason, i ma di ma na manjalo pasupasu parsaripeon tu iboto nami on. Tulang mangihut nangkin Raja Sialoho nga, asa aha? Tutu, keluarga na berbahagia nasida, tu joloan ni ari. Hulahula na marhahamaranggi, Saragi, Saragi Simarmata. Ito dohot eda sai songon Saragi Simarmata. Na matua na mandokkon, sai pairingi tu joloan ni ari on dohot pompon. Saragi Simarmata. Jadi son songon de puji-pujian. Saragi Simarmata. Sian hami punguan ina. Asa adong gabe singoton ni ibotongkon di tonga-tonga ni keluargana. Oh, Pung Siolip. Idia Pung Siolip? Hulahula Sanina Malau. Na otik godang las ma rohamuna. Songon hata ni umpasa na mandokkon, sititik ma inna panggolang-golang pangarahutna. Otik pe na huboan hami sadari on, sai godang ma pasu-pasu ni Tuhanta di hamuna. Sahat-sahat ni solu ma i. Nunga sahat ulaonmuna ito adat na gok tu hulahulanta. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, manang di dia pe hamu maringanan. Songon i ma hata sian hami punguan ina. Musik. Nami. Baen ma jo musik naeng sitortoron nami naeng pasahathon angka silas ni roha nama hami tu hasuhuton on, punguan ina nang dohot punguan ama. Dapothon nama na hombar tusi. Iya. Nyot Japar, tu boru Parna saluhut na adong di huta on. Japar ni boru Parna. Ho ma mambagi. Boru Parna saluhutna bagi-bagi ma. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Nama Japar ni Pangula ni Huria. Olo. Apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Japar ni Markor na dua i. Suka-sukamu Tuhan. Japar ni Markor na dua i. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Olo. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Nga sahat jamparmuna dua. Olo. Iyo, iyo, ho. Ari Samparna nga sahat nangkin lae. Ari Samparna. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Horas, horas. Ari Samparna. Hupasahat hami ma tu dongan ni inang nami parjulajula. Oh. Saparjulajula. Dison, di inang, mauliate ma di Tuhan, di siala punguanta di bagasan sadari on, nang ulaonta di bagasan sadari on, mulai di na mamungka ulaonta na sogot dipaihutihut hami, tongtong do di bagasan sada ni roha. Sai anggiat ma tutu, angkang, denggan ma tutu rumah tangga ni anakkonta on dohot parumaenta tu joloan ni ari, jala hamu pe pempeng saur matua, jambar ni hahadoli, asa boi mamodai i angka ianakkonta saluhutna. I do tutu di angkang dison. Nga sahat nangkaning, nga sahat. Jumlah ni julajulanta 5 juta. Ketua sektor. Boi ma tutu pakeonmuna on marguna tu joloan ni ari on. Songon i ma dipasahat hami tu hamuna, las ma rohamuna manjalo, dipapungu hami pe on, manang na tapapungu pe on, sian dos ni rohanta do. Jadi, i ma sidohonon nami di on. Amang parmusik nami. Borunta silojaloja, pasahat. Mana pasahat? Pasahat ma uda da. Hami dongan ni on laho pasahathon julajula nami. Baik jolo. Na hombar tusi, mauliate. Gabe. Dongan marpadan Lumban Batu. Hosi kacang gorong ari turang-turang. Hosi kacang gorong. Hola. Kata turikan ari turang karena rita. Sidua-dua pasayang hami na gia. Lapang pardalan ari turang-turang. Hosi kacang gorong ari turang-turang. Hosi kacang gorong. Hosi kacang gorong ari turang-turang. Hosi kacang gorong. Kai. Oi. Dengan-dengan dua ari turang, wakana kena. Kambar jenari ari turang. Kai ke. Sala lopangku ari turang, makana kena. Melewas nari, ajari aku, ajari aku ari turang, ajari aku. Robah kelaku ari turang-turang. Hosi kacang gorong ari turang-turang. Hosi kacang gorong. Hosi kacang gorong ari turang-turang. Hosi kacang gorong. Horas, horas. Ma rohamuna mamangke i tu joloan ni ari on. Jadi songon i amang parmusik nami, asa dijalo hami jolo hasuhuton on, baen hamu ma musikna, mauliate. Salah kenangan jantung hatiku, la kau percaya seluruh teman-temanku. Sada galandungan balas-balasku, la kau percaya seluruh teman-temanku. Iting, iting, mama, iting. Songon i ma di hamu angka inang parjulajula. Mauliate ma di hamu angka inang. Sai anggiat ma tu angka ari na berikut on lam tamba donganmuna angka parjulajula jala dos rohamuna. Songon i ma manghamauliatehon di hamu saluhutna julajula. Mauliate ma. Tumpuan Purba Pakpak sektor Medan Selatan. Boru. Pamasuk hamu kantong ni anak nami on. Olo, jala selesai ni do na laho patupaonta tu simatuam. Songon i ma, jomput inang ma tolu hali. Domma jambar di hita natuatua sian dolok. Natuatua sian dolok. Sian tongatonga. Na jambar di hita. Natuatua sian dolok. Iya. Iya, terus satu kali lagi. Oke, horas. Songon i ma di hamu iboto nami, patupa hamu ma on. Di bagasan tingki on pe di lae nami, Pak Jepri. Di bagasan las ni rohanta i, tongtong ma hita mangido tu Tuhan. Asa Tuhan tongtong na pasauthon angka sinangkapan ni angka anakhonta. Tung songon i pe di haroro ni donganmuna sa-STM na marsiurupan, las ma rohamuna. Tung songon dia pe annon di anggaran dasarta, hita do na mambahen i, ba dohonon nami, ba sititi ma sigogopa, golang-golang pangarahutna. Uti so sadia annon na nipasahat punguanta, ba las ma rohamuna, songon i ma dohonon nami. Siala ni amang parmusik. Naeng pasahathon silas ni roha nami ma hami sian anggota STM marsiurupan, baen hamu na hombar tusi. O amang pangoli, marlas ni roha ma sadari on. Sisolhotmi nang angka tondongmi, di na manjalo pamasumasuon ho dohot oroanmi. Sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite naposona i. Di ho amang pangoli, haholongi na niolimi, anju ibana di hagaleonna, togutogu ibana maradat. Horas. Tarlumobi ma di hamu bona suhut nami, amanguda nang inanguda, keluarga saluhutna dison. Marlas ni roha hita di bagasan tingki on, boi mardalan ulaonta on di bagasan dame dohot las ni roha. Nangkaning nunga be manjalo pasupasu pardongansaripeon di anakhonta dohot parumaenta. Sai anggiat ma martangiang hita tu Amanta Debata, gabe anak na burju on, tu joloan ni ari, sioloi ajar, sioloi poda, nang gabe maranak marboru ma nasida annon tu joloan ni ari, asa lam tamba angka silas ni roha di ho amanguda nang di ho inanguda. Dison adong hupatupa hami songon anggaran dasar ni arisanta. Molo tung otik so sadia pe on, ba on do na tapatupa sesuai dohot kesepakatanta. Ba las ma roham manjalo on, pargunaon inanguda ma on, tu sihombarna, las ma roham. Songon i ma hupasahat, asa tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Tung songon on pe na tarpatupa ni arisanta sian arisan Sitanggang, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma. Amang pande nami, asa hupasahat hami jala hujalang hami i ma bona suhut dison, bahen jo gondangna si Raja Parna i. Padan ni Raja Naiambaton i, i ma padan na so boi oseon, singolton di angka pinomparna i, tamba roha ho paida denggan-denggan. Di tingki mambahen pesta parna i, ba tung tarida do sada ni roha na so jadi marsiolian parna i, tamba roha ho paida denggan-denggan. Naiambaton, ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang marsiolian. Naiambaton, ai do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang marsiolian. Ai molo di Simalungun parna i, di Saragihan ma muse margana. Horas. Mauliate ma ate, ahu do tong arisan parna i, ndang pola be huampu nang sisada pangampuan ma hita saluhutna. Haha ni parhundul nami. Dison ro do hami. Dison hamu son. Dison ro do hami, i ma anggi doli parhundulmuna marga Purba. Maminta ulaonta sadari on, di naung marlas ni roha hita manjalo pasupasu pardangansaripeon, i ma borunta dohot beremuna, i ma helanami. Marhite ulaonta sadari on, godang do dijalo hami sinamot ni borunta i. Jala maminta ulaonta sadari on, na sisada anak sisada boru, ari-ari na mangihut. Ima tutu. Molo tung songon dia pe on di hamuna haha ni parhundul nami. Dos bolon, godang do dijalo hami sinamot ni borunta i. Sai anggiat ma tong las roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna. Asa sisada anak sisada boru ma hita mamungka sadari on, i ma di boru nami gabe borumuna, hela nami i ma beremuna, sisada ianakhon ma hita tu nasida. Molo tung hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Ima tutu. Molo hami di jolo, songon i ma nang hamu ma di pudi nami. Dos ma rohanta ampara sidoli. Songon dok natua-tua, asa tintin na tinopa ma golang bosi pangarahutna. Molo tung songon on pe balga do sinamot ni borunta i, ba Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Di hamu parmusik nami. Ala naeng ro ma hami mandapothon haha ni parhundul nami, i ma tulang ni hela nami, raja i Manik Sihotang. Asa baen damang ma musikna na hombar tusi. Horas. Songon i ma ampara sidoli, haha ni parhundul nami. Pasahat hami partingkian tu hamuna. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di parpunguan, punguan na marlas ni roha. Di hamuna anggi parhundul nami raja i Purba. Mauliate ma ampara sidoli di haroromuna mandapothon hami haha parhundulmuna Manik Sihotang. I ma marhitehon di bagasan sadari on, di na manjalo pasupasu parbagason bere nami gabe helamu dohot borunta sian bagas ni Tuhanta marhite naposona. Sada ma tangiangta. Ima tutu. Di rumah tangga ni borunta dohot berenta helanta, gabe rumah tangga Sibolas ni roha i ma i di hita. Rumah tangga sitiruon tu angka tingki na mangihut on. Hupartusi ma ampara sidoli. Ala naung saut berenami gabe helamu. Gabe sisada boru ma hita. I ma tutu. Marhite pamoruonta marga Sitanggang apala di bagasan tingki on. Hupartusi ma. Di naung jinalomuna nangkin juhut na jagar sian pamoruonta marga Sitanggang, laos dipasangan hamu do hami, haha parhutulmuna marga Manik Singkatang, marhite juhut na jagar, i ma sian upa suhut i, i ma na pataridahon naung marhahamaranggi hita. I ma tutu. Manguduti sian i muse, dipasahat hamu tu hami sinamot na godang, na jinalomuna sian pamoruonta marga Sitanggang. Ba las rohanami. Anggiat ma tutu tu angka tingki na mangihut on, salam tu sadana ma rohanta di jolo ni pamoruonta marga Sitanggang. I ma tutu. Ia borunta on, ba molo tung pe boru Purba on, molo hami mandok boru Manik Singkatang ma on di jolonami. I do be didok natuatua, hot pe jau i, hot do i margulanggulang, manang sian dia pe bere i mangalap boru, tongtong do i boru ni tulang. Alani ma gabe ma nasida di tongatonga ni rumah tangga nasida. Jadi molo tung adong angka ulaon tu angka tingki na mangihut on di jolo ni pamoruonta marga Sitanggang, ba molo hamu di jolo, mangihut ma hami sian pudi. Molo hami di jolo, laos mangihut ma hamu sian pudi. Alani ma dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa balintang ma pagabe tumuntal ho sitadoan. Arinta ma gabe hita na marhahamaranggi, asal ma tongtong tangkas hita marsipaolooloan. Suang songon i ma marhite sinamot na pinasahatmuna tu hami. Las, nunga las rohanami manjangkon on. Alani ma dohononnami ma songon hata ni natuatua, bagot na marhantu na gabe di robean, horas ma hami na manjalo. Suang songon i ma nang hamuna na mangalean. Emma tutu. Jadi songon i ma di borunami ate. Gabe among nimmu, Bapak. Boru aha do tehe? O, boru Purba. Sasintongna ndang boru Purba i molo hami manungkun ate. Sahali nai molo husungkun ho boru aha do ho ningku, boru Manik Singkatang. Makanya hudok nangkin, di jolo ni bapanta Purba ma ho boru Purba, molo di jolonami boru Manik Singkatang ma ho. I do. Jadi nunga tangkas dibege ho nangkin pandohan ni bapanta, bahwa hami nunga sisada boru maradophon hamuna. Jadi sidohononnami tu angka tingki na mangihut on, molo tung adong angka na marlobi hurang di tongatonga ni parrumatanggaonmuna ate, apalagi berenami on, molo adong dirasa ho na so pas di angka pangalahona, unang mintor tu marga Purba ho mangaduadu. Ingkon tu hami do ho mangaduadu, i ma angka bapam marga Manik Singkatang. Asa hami mamodai ni on, berenami on ate. Jadi sada ma rohamuna di tongatonga rumah tanggamuna, rumah tangga sitiruon, rumah tangga sibolas ni roha ma hamuna di tongatonga ni keluarga. Alani ma dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, tangiangnami tu Amanta Debata, tubuan anak ma hamu tubuan boru, laos donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Alani ma boras piri hamu ma jo borunta dohot berenta. Sampe tor gabe borunta i dohot berenta i. I do. Olo amongmu. Olo bapa, olo inongmu. Oke, horas ma. Iya. Horas. Horas. Jadi songon i ma ra, panimpulina dohononnami ma songon hata ni natuatua, sahat solu, sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu tu hami sian sinamot ni borunta tu angka tingki na mangihut on, sahat ma hita tu panggabean jala horas-horas. Songon i ma sian hami, gabe ma jala horas, mauliate ma. Di las baen damang ma musikna i, sai jalang hami jo haha ni parhundulnami. Salam. Salam. Ya. Ahu parjolo. Parjolo do hamu. Olo. Sian amang, sian. Iya, olo. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang ni pangolion, na laho pasahathon tintin marangkup on. Mauliate ma, mauliate ma dohot tadok tu Tuhan pardenggan basa i. Jala mauliate ma di hamu, horas ma di hamu. Dison ro do hami naeng mamboan ulos pansapot. Sai sehat-sehat ma hamuna. Lae, songon i nang ito, nga ro parumaenmuna, sai panjang ma umurmuna, ro rejeki di hamuna. Sai ro ma rejeki di hamuna, disi saut jadi borungku, jadi parumaenmu. Ima tutu, Tulang. Ro ma tutu na jagar di hita, nang pe di hami. Songon i nang di ahu, alai sai dongani Tuhan ma hita saluhutna. Mauliate. Mauliate, Tulang. Jadi di hamuna laenami nang ibotonami. Gabe, Tulang. Songon manambai hata ni amparan iba dison. Di hamuna lae nang ibotonami. Gabe, Tulang. Andorang so hupasahat hami ulos on, ima ulos pansamot. Anggiat ma antong martinangi Amanta na martua Debata, disahaphon ma saluhutna pasupasuna tu hamuna. Ima tutu. Marhite tangiangnami hulahulamuna. Asa dohononnami ma songon hata umpasa. Asa andor hadungka ma tanggo tumogu lombu, andor hatiti tanggo tumogu horbo. Nang saur matua ma laenami nang ibotonami. Pairingiring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat ma antong tu na marnono. Ima tutu. Asa eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hamu diparorot. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahat hami ulos pansamot on tu hamuna ibotonami nang laenami. Sahat ma hita luhutna tu panggabean tu parhorasan. Tongtong ma didongani Tuhan. Di hamu parmusiknami. Alai naeng pasahathon ulos pansamot ma hami tu ibotonami nang laenami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Markaliling tolu hali. Tolu hali. Ya. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silasaban, pasahatonku ma tu ho ito pinariba on. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Ulos on ma. Ulos on, ulos on. Anakmi nunga gabe helangku, borungki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan, rap mangudur hita tu dolok tu toruan. Horas, horas. Horas, horas. Tapi di sini kutaro kau boru Simalungun. Jadi dia pun kau bikin juga adat Simalungun sama dia. Nanti kalau udah selesai, ya mau kalian buka, nggak apa-apa, ya. Jangan apa, jangan sama hela pun, jangan terus apa ka dia. Kok jadi pakai gini aku dibikin. Waktu bikin ulos aja kami dari kampung pakai. Kalau udah siap, nggak apa-apa, dibuka pun nggak apa-apa. Itu tandanya kami yang datang dari Simalungun, ya, betul-betul nampak adat Simalungun kami bikin. Bukan kupaksa selamanya, tapi kalau bisa, kalau ada nanti acara di sama kami, ya, kalian pakailah nanti. Kalau ada acara di sama kami, ya, ada acara di kita nanti, umpamanya kawinlah, hula-hulam, ya, ada Simalungun, ya, pakailah biar nampak Simalungun, ya. Iya, Amang, emang. Ya. Itulah gotong saur matua ya. Bulang saur matua. Semoga rumah tangga kalian rukun, damai. Amin. Gabe rumah tangga sitiruon. Kubikin dulu nasihat paling penting kali kalian pegang. Kalau kalian nanti udah suami istri, kau sama suami hormat. Bukan sama dia aja, sama keluarga Sitanggang semua harus hormat. Nggak bisa nggak hormat. Kalau mau bagus rumah tangga, kalau mau ada rezeki, kalau mau berezeki kalian, hormat sama suami. Jadi ya, si Daniel pun harus sayang sama istri biar dapat rezeki. Kalau kita sayang sama istri, kita pun ya mudah-mudahan datang rezeki, dikasihani Tuhan kita. Gitu juga dia. Jangan sembarangan mengucapkan kata-kata yang nggak bagus sama suami. Tahu arti hormat? Hormat pada atasan, jangan sembarangan dari mulut, harus dijaga, kelakuan harus dijaga. Bukan untuk dia aja, sama keluarga Sitanggang, semua. Orang tua, kakaknya, adiknya, keluarganya lah semua. Sama ompungnya pun. Soalnya biar kalau kau macam-macam nanti Purba yang malu. Jadi tercoret nama Purba. Kayak mana ya? Nampak kali boru Purba ini nggak ada lagi mamanya. Jadi kau harus perhatikan itu. Ya, kau Kalau kau mau sayang sama bapak, ya, ingat, lakukanlah yang kubilang itu. Kalau kau memang sayang sama bapak, ya, ingat, aku nggak perlu banyak yang ini, ini, ya. Penting itu aja kuncinya. Hormat sama suami, sama keluarga Sitanggang. Kau harus hormat. Kalau mau sayang kau sama bapakmu, sama keluarga Purba, jadi dia pun harus sayang sama istri, ya, biar kalau kita sayang, kalau kita sayang sama istri, mungkin ya dimasakkan, ngasih apa pun dia, ya, yang bagus tadi bikin sama kita, mau minta, mau makan kita, ya dikasih makanan yang bagus. Jangan kalau kita senggak, ya kayak mana dia, ah, aku boleh senggak-senggaknya, udah capek aku, katanya nanti. Jadi itulah kuncinya sama kalian, kalau mau aku, kau kasih, kalian kasih pun nanti kalau ada sama kalian harta, enggak penting sama aku harta. Memang susah bapak, tapi kalau kalian bahagia, lebih-lebih dari 1 M kalian kasih sama aku. Kalau mau panjang umurku kalian bikin. Kalau mau panjang umurku, bagus-bagus rumah tangga kalian, panjang umur aku. Ya, sehat aku. Udah, di sini kukasih ulos. Inilah sebagai pengikat kalian suami istri. Andorang so bengkon sahudok tu kata pasokan ada. Tung do goari hela, ate. Ndang pa adat do i Simalungun i da. Unang songon na kecil perasaan ni hela nami, ate. Ah. Tong do hata sangap do tong i goari, ate. Sedangkan si Prabowo presiden digoari do kan, dohot si SBY, Jokowi, i do. Tanda na terkenal do tongon i. Oh, ianggap do anakna i do bah, helana i do. Jadi, songon i ma di hela nang boru nami. Nunga dipasahat simatuamuna, bapakmuna, angka hata na uli hata na denggan. Asa maminta ma antong mamasumasu Amanta na martua Debata di pininta ni ulaonta sadari on, di naung hot ripe hamuna. Nunga so hot be, so sian haposoon, hot di hatuaon. I do. Ndang doli-doli be kan, nga rumah tangga be. So sian haposoon, hot ma di hatuaon. Jadi, donganmu gabe ma boru nami on hela da ate, donganmuna saur matua ate. Sadohonon nami ma hata ni pasupasu on. Asa bintang na rumiris ma angkup ni ombun sorop di dolok ni Purbatua. Pininta ni ulaonmuna sadari on. Anak pe antong hamu riris boru torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa tangke ualang galinggang jala garege. Asa pininta ni ulaonmuna sadari on. Tubu ma antong di hamu anak partahi ulu alang dohot boru parmas jala pareme. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean di Tigaras, tu rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos hela tu boru nami nang hela nami. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Tongtong ma hita didongani Tuhan. Di hamu parmusik nami, ala naeng pasahathon ulos hela ma hami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Terus. Tubu ma laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, hamu tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Rompon helangki, gabe ma ho boru. Horas. Horas. Ni on ma, boru, hela. On ulos aha ma, hela-hela ma on. Tanda hela. Ai tingki i marhobas so haduan ulaon-ulaon di lae ni Purba. On ma ulaon ni Siranggang, on ma pangke. Sai adong abinton on naeng marhobas da. Ma da hela da. Songon i ma. Ianggo mandar hela on, na ingkon do boanon damang tu paradaton i. I ma tutu. Tu paradaton do boanon. Hela na burju. Baik, kau beri. Horas ma tutu ale inang, horas ma tutu ale. Horas, horas, horas. Horas ma tutu. Iya. Ah, mangarade mi. Toe, tiop hamu ulos on. Ompu Mutiara. Boru. Sihutiapang. Ibuat be pasanganna. Nainggolan. Olo, ibuat pasanganna, pamarai hahaanggi ni hasuhuton. I do. Ndang nilai da. Molo hurang bagak ro ma tu jabu. Ingkon dalanonmuna do tu jabu. Bapa uda ni boru on. Iya. Pajenek mik i tulang, pajenek. Jabu ma sai, nang tu dia pe hamu mangalangka. I ma pangidoan nami, bapa udam. Jadi sada songon hata ni pandita i, Muhammad satu, sada tambah sada bisa na kan dua do on. Satu tambah satu atau jadi satu. Bersatulah pola pikir kalian ya. Jangan ada yang cekcok-cekcok kami dengar. Ya, jangan berulang kali. Udahlah ya. Terima kasih. Boru kami, tahu bahasa Simalungun kan? Tadi kami bapanggimu dari Pamatang Purba. Bapanggimu banyak, apalagi sama hela kami ya. Banyak simatuamu Purba. Bukan hanya di Medan. Banyak kami yang marsanina. Di Nagapane, di Purba, di Purba Tongah, di Marubun. Banyak kami semua. Jadi walaupun kami hanya datang bapa udamu, itu gara-gara banyak ada juga pesta di sana ya, Nang, ya. Jadi tadi kurang lengkap rasanya panggi, pas dikasih bapak tadi gotong sama bulang. Kalau artinya gotong itu hela, kalau di Simalungun, molo bahasa Batakna, i ma mandokkon, hot ma ho di hautoonmu, tinggalhon ma di haposoonmu. I ma arti ni molo gotong i. Jadi molo haduan, manang na dia pe ulaon di simatuam Purba sude, ingkon peonmu do, pangkeonmu do mandar ni ulos helami da. Olo, Amang. Jadi dison pe hami annon bapa udam, sebelum pulang kalian ke Malaysia, singgah kalian di Purba. Biar tahu semua, tunjukkan sama hela ini banyak tulangnya, simatuanya ya. Nah, nanti ada kado kami, kalau kurang cantik pun ini, itu tandanya biar kalian datang ke rumah kami, ke Purba ya. Itulah dari kami, semoga rumah tangga kalian langgeng sampai tua. Ima tutu. Gabe. Buri-buri. Ya, hei. Annon STM ma da. Nah, pas. Saya bisa kukasih ya, Dek. Banyak kenangan sama aku kau bikin, Dek. Unang tangis angkang, Ibu. Gabe lungun rohangku, Ibu. Sudahlah. Mudah-mudahan ada rezekiku, kubantu kau ya, Dekku. Ya, selamatlah kalian berumah tangga, ya, baik-baiklah kalian berumah tangga ya, Dek. Semoga kalian lancar rezeki kalian dan bisa juga kalian membantu bapak juga. Jangan lupa sama bapak. Ya, sehat-sehat selalu kalian berdua, jangan selalu bertengkar ya, Dek. Aku tahu ya pada sifatmu, tapi udahlah, aku tahu ya kau baik, Dekku. Tapi udahlah, rubahlah sikapmu itu ya, Dek. Inilah yang bisa kukasih. Sedikit memang harganya, tapi ini yang bisa kubagi samamu ya, Dek. Ya. Ya, mana tahu abangmu mana kata-katanya, bilanglah, Pak, apa kau bilang? Baen ma, baen ma pariban, unang sai tangis. Burju do anggimi. Iya, tulang, Dek, pariban ya. Sudah kau jalani berumah tangga. Gimana sakit yang kurasakan ini, kayak gitu yang kau sakitkan nanti, Dek. Cukup kejam kau sama aku, cuman kumaafkan ya kamu, Dek. Rih, basak kau sama aku memang, cuman karena kupandangnya amang. Ya. Jadi, bagus-baguslah sama adik ini, adik ini. Adik, olo. Saling menganju lah kalian, Dek, ya. Ada salah adik ini, maafkan. Ada pun salah adikku ini, maafkan ya. Jangan ada keributan. Supaya ada rezeki itu. Ya. Itu adalah. Ya lah, kalian dua ya. Aku pun bingung yang bilang apa. Semoga kalian doakan aku tahun depan bisa menyusul ya. Cuman ini ya aku. Cuman inilah aku yang bisa kasih. Nampak kan kita di ruang pajak itu, jangan malu-malu bersuara. Nampak kan ruang pajak, nggak usah malu-malu. Makanya dapat jodoh, bercepat dia nyusul. Pesta lagi kita, biar bisa lebih bahagia bapak itu lagi. Ini, semoga dengan hari bahagia ini, semoga ke depannya banyak berkat yang kakak terima nanti dari Tuhan, banyak perubahan yang lebih baik lagi ke depannya ya, Kak, ya. Walaupun kita sering berantem, Kak, kakak tahu aku sayang kali samamu, Kak. Tiap kita ribut kan, kayak nggak ada aku punya kakak. Semoga ke depannya kita makin lebih baik ya, Kak. Aku senang kalau keluarga kita damai. Bapak nanti jadi panjang umurnya. Kalau kita sering ribut, Bapak stres. Nggak tahu kita nanti apa yang terjadi ke depannya. Udah jadi lebih dewasa aja nanti ke depannya ya, Kak. Semoga nanti mendapat momongan ya, Kak. Bertambah nanti cucu bapak kita kan. Aku ada, Kak, kakak kan pernah bilang kan, nggak pernah kau kasih aku, Dek, Kak bilang kan. Inilah yang bisa kukasih sama kakak ya, semoga bisa jadi tabungan untuk kakak nanti ke depannya, untuk modal usaha kakak jadi lebih baik lagi ya, Kak. Jadi di hamu parmusik nami. Ala. Manjalang aha ma pengantin paribanna. Manortor do? Manortor. Ya. Oh, manortor sekali katanya. Halo, seleng pandang, seleng pandang. Oke, seleng pandang. Ya, paribanna. Ya. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Lama sudah tidak ke ladang, tinggi rumput dari ilalang. Lama tak kupandang, hatiku bimbang. Lama tak kupandang, hatiku bimbang. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Kalau tidak kelapa buah, tidak buat kelapa bali. Kalau tak Tuan, siapa lagi? Kalau tak Tuan, siapa lagi? Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Horas. Horas. Ompung Pare Sangkan. Nah, jadi anggo hami ompungmu, las rohanami tu hamu na dua. Alani denggan do pamamusamuna di bagasan sadari on. Jadi anggo na marumah tangga, molo asa denggan, ingkon marsisungkunan do hamuna da. Ndang adong boi bertindak sendiri, i ma intina. Hamuna sungkun simatuamu. Ndang boi marroha sandiri ho. Alani anggo hanami na parjolo songon i do. Marsisungkunan kan asal denggan. Mangia tinggal ko ikan. Jadi dison dipasahathon hami do ulos songon palas di. Iya, taparsingkat ma tulang, tabereng waktu. Naeng do tibu pasupasu ipasahaton ni angka raja i. Tadung nami, paima ma do tulang, sekali mauloshon ma hita. Asi jelita na di gondangna. Iya. Tarima kasih ma, tarpuji ma Tuhan. Jolo ma sian pengantin na dua. Tengok dulu kemari. Kami ini dari Purba Tonga. Tahu Purba Tonga kan? Tempat ompungmu. Inilah kami dari Purba Tonga. Bona pasogit bapakmu. Jadi kami berpesan untuk kalian berdua, pengantin yang baru. Pesan kami ya, ingat ya, selamat menempuh mahligai rumah tangga yang baru. Semoga kapal yang kalian tumpangi tidak oleng walau badai apa pun yang menerpa. Amin. Ingat ya, itulah pesan kami satu-satunya dari Purba Tonga. Terima kasih, terpuji Tuhan. Selamat menempuh mahligai rumah yang baru. Amin. Gereja, fokus ke dalam gereja. Jadi di hita sian perahu cinta. Iya, dapotan nasiam. Dapotan nasiam. Iya. Parmusik. Iya. Ayo. Dengan Bela. Tapainsa, Bo. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iya, painsa, Bo. Tapabodas, tulang, tapabodas. I do. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Horas. Horas. Jadi ubat rombongan sedia. Waktu do paborhatmu di pangarantoan ho boru, ito. Laho ma ama. Sedih do ra perasaan. Alai ndang songon i be. Di na mangaranto ho, jumpang na nijalahanmu, dapot na niluluanmu, ro donganmu marsisungkunsungkunan marga Sitanggang on. Dongan marsisungkunsungkunan, ndang na dongan marbadai, dongan marsihaholongan. Adong pepatah ni bahasa Indonesia mandok, asam di gunung, ikan di laut, bertemu dalam kuali. Ho sian Medan, ito, dison di Sileoleo, alai ingkon dipasahat Tuhanta hamu anggiat tung gabe rumah tangga na hasea, rumah tangga sitoruon, rumah tangga berbahagia. Di las ni rohanami, di gokhon ni bapa dohot joujou ni bapa, songon i boan hami songon buah tangan, ulos na ganjang, ulos ni badamuna na dua ma on. Molo tondimu, Tuhanta ma mangulosi da, boru dohot ho Sitanggang. Ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, begeonnami tu joloan ni ari on. Ulos sitorop rambu, sai sitorop pinompar ma hamu na dua, pasupasuon ni Tuhanta. Ulos herbang, Herbang ma tangan ni Tuhanta laho mamasumasu hamu na dua. Jadi di na laho pasahathon ulos hami, dohonon nami ma songon hata ni na matua. Tinampul bulung salak, mangihut bulung singkoru. Di naung manjalo pasupasu parbagason hamu di sadari on, asi roha ni Tuhan, songon on hamu taon i mangabing anak, lam ihut mangompo boru. Dengke salesale, dengke ni Simamora. Molo nunga hamu gabe, tongtong ma hamu mamora. Eme sitamba tua, parlinggoman ni siborok. Tuhanta Debata do silehon tua, horas ma hamu diparorot. Asa sahat solu, sahat di parbinsar ni mata ni ari. Leleng ma hamu na dua mangolu, dipasupasu Tuhan ma ganup ari. Ba. Goyang. Didok angka inanta on, dituhor kacang panjang, dibaen sayur tauco. Baen damang ma Silangit Panjang, las padomu tu poncoponco. Oke. On ulos sian dongan sahuta. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Lama sudah tidak ke ladang, tinggi rumput dari ilalang. Lama tak kupandang, hatiku bimbang. Lama tak kupandang, hatiku bimbang. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Hei, hei, goyang. Bahisa. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Kalau tidak pergi berburu, carikan saja kijang belang. Kalau lah tua asik merindu, hatiku pulang semakin bimbang. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam kan? Bae lah. Sesekali aku nimmu do kan? Mantap aku kan? Jadi do, ndang pola godang poda. Hata ni Tuhan i ma sijaloonmuna. Molo hami sian helam, holan ho ma helangku. Ai boru Parna do hualap, aduh. Ndang tung marani mangamuda i. Jadi do sidohononku tu hamuna. Jadi, boru dohot ho hela, na saleleng on lobi sabulan. Di dia na di bagas do rohami huhut, ndai sada do hami dohot bapa. Jala ahu do muse bapam, jala ahu do pangadoadonmu. Alai lobi sintongna i, mansai ketang ma. Ingot poda ni raja i, mansai ketang. Da boru da, so tung na nidok ni hulahula marga Purba hami tu marga Siketang ma. Alai yakin do ahu, setia do hamu. Songon laguna Anjo Ahu. Tang margabe Sitombal dohot Sitoadoan. Arimuna ma gabe na dua. Jala olo ma hamu marsipaloloan. Emma tutu. Pir ma pongki, paulpaul parsalongan. Pir ma tondimuna dua da helangku, jala laju ma nang pansamotan. Emma tutu. On tangki ma dohononku hata umpasa. Gabe ma jala horas. Horas ma jala gabe. Bah, musik. Adong dope sidohonanta? Sisada hata ma. Alai sada hata. Olo. Alai ala boru Parmedan do borungku hasianku. Anak Medan. Anak Medan, anak Medan. Goyang. Baik. Baik, nong. Musik. Ayo. Anak Medan. Goyang. Molo, Jadi las rohanami. Ia angka tulangmu, nantulangmu, namboru. Las rohanami. Alai di las ni rohanami i, ingkon patuduhononmu. Da? Boasa dohononku songon i? Ai asal hubuka HP-ku, tong tarbereng au statusmu. Selalu semangat. Unang holan di status i ho semangat. Di dalam rumah tangga pun harus semangat. I do. Unang ibereng ho molo hami on adong ulos diboan hami. Tidak ada arti ulos kalau tidak tahu apa artinya itu. Kalau ulos, unang lupa oloi sipasingot. I ma ulos. Molo so boi do diingot ho i, nol semua. Nol semua. I do molo sian au. Ni on nunga marumah tangga be on, susah na marumah tangga. Susah. Susah hian. Apalagi hea sikola kan? Hea sikola muna kan? Molo martamba-tamba marhali-hali sikola, gampang. Molo i rumah tangga do marhali-hali, susah. I ma. Alani susah hali-hali i rumah tangga. So tung marende ho, ampara si doli. Boha ma baenonku inang, ai parumaenmi do martangan pudi, so tung adong i. Ai na so boto hamu do na marhali-hali. Manuhor boras, cabe, bawang, on, on, on. Na so iantusi hamu do i. Bila penting, bikin catatan. I ma. Tapainca ma rajanami. Tenang ma hamu, olo. Au, umbahen na huboto do ibeberengkon asa sai hudok. Poltik do on. Na paduahon. Molo adong murukmu hu Sitanggang on, so tung idokkon ho. Sugari ma mohop ni roha nioloan. Jangan. I ma ingot, jangan. Asi bagak rumah tanggamuna, ise do sihormatanmuna? Husungkun hamu na dua. Ise? Hah? Dos pe rohanami, Ompung. Olo. Ingkon marsihormati simatuana be ma hamuna, asi bagak rumah tanggamuna. Molo marsihormati orang tuana be do hamuna, selesai. Ingot hamuna i. Ingot hamuna i. Hormati hamuna ma simatuamuna be. Iya. Molo tapake tingki, Ompung, tapake. Molo bapakmu do, hu ho do rohana. Alai molo ndang hormat do hu simatuam, apa artinya? Ingot hamuna ma i. I do molo poda sian hami angka tulang. Ingot hamuna ma. Kan ninna sitorop ni ranting na rimbun dohot bulungna. Tarbarita ma haduan i anak mura, jala mamora ma borumuna. Emma tutu. I ma sian hami. Alai molo tung pe adong annon ulos nami on, unang ibereng hamu nilai ni harga. Holan ibege hami ulaon i, antor laho do hami dohot nantulangmu laho hami balanja. Di dia ma amang ulos na mahal, inna hami, hu dia i kawin ibebere nami boru. Aha i do partiga-tiga i? Unang ibuat hamu ulos na mahal amang, na mura i buat hamu, boasa asa mura halak i dapotan aha niluluanna, asa jumpang na nijalahan ninna. I do sibuat hami on. I ma. I do sibuat hami ulos na mura-mura. Jadi pangidoan nami, sahat solu i togu bontean Tigaras. Sahat annon dipasahat hami i angka ulos nami on, sai sahat ma hamuna gabe, huhut ma jala horas. Emma tutu. Jadi dohot on dipasahat hami ma. Ya. Musik. Gabe, gabe amang. Naeng pasahathon ulos ma hami. Alana hami sian Samosir. Huson nangkin hami lilu. Mudah-mudahan mula unang lilu. Baen jo amang. Ro do au sian luat na dao. Molo boi las ende on. Molo boi las ende on ma, ende on. Ro do au sian luat na dao i. naeng ro ma hami laho mandapothon raja ni hulahulanami, tulangnami saluhutna. Di naung ro nasida pasahathon holong. Alok ma songon i. Biar di situ. Biar gitu aja jalan bersama, nggak apa-apa. Udah. Udah. Jadi, di hamu parmusiknami. Ala naeng ro ma hami na laho manomba-nomba raja ni hulahulanami, tulangna saluhutna. Baen damang ma musik, somba ma Jahowa Debatanta. Molo boi lae siendehon ma. Marhite ulaonta i ma pahompunami. Tarlumobi ma di hamuna keluarga besar raja ni amangborunami Sitanggang. Las saluhutna ma dison hami dohot angka hulahula pangolian i Lumban Gaol pe tong do adong dison. Raja ni amangboru, di bagasan partingkian on, mulai dung tabuhul ulaonta mulai na sanogot ari, taruli do hami marhite angka na pinatupamuna i, dipajagar hamu do hami. Laos di bagasan tingki on, raja ni amangboru, tarlumobi di hamu raja Sitanggang. Gabe tulang, gabe tulang. Pabege jo bapak si Jepri, ulang sai pala lului pura-pura huraya. Bege ma jo, annon ma i. Olo. On ma tulangmu nuaeng ni, ro na si Deo Salledong. Olo. Jadi, ro do hami son nantulangmu, saluhutna ma hami, on ma horong ni hulahulam na adong di hutanta on. Sahat tu Toga Marbun, Toga Sipoholon, boru, bere dohot ibebere. Na di rohami do, na di rohanami bere. Nasa tolap di gogonami hudokkon do di bagasan tingki on. Tarida do i, nata pe so torop so piga udoruannami di bagasan tingki on. Alai ma angka las ni roha tu hita angka ari na mangihut on. I ma tutu na parjolo dohononku tu hamuna raja ni amangborungku saluhutna. Di hamuna na mardongan tubu, Sitanggang, helanami, boru, ibebere. Dohononnami tu hamuna na parjolo tampulan ni Simbaganding di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamuna marhahamaranggi, huhut ma hita tong marsipairingiringan. Las songon i ma di hamuna pahompunami dohot boru. On ma hami tulang ni bapakmu, pahompu na lagu dohot pahompu boru. Di bagasan partingkian on, molo adong angka ulaon las ni roha, sai tong do hami tarida. Jadi di siala ni i pos do rohangku di hamu dua, ndang godang be dohononku be. Urani keyboard ndang boi annon manortor hita, ndang i, pola marsijalangan do. Molo hata nangkaning tarlumobi sian pandetanta, sian hulahula, saluhutna ma hamu na marpariban. Unang ma disuang songon hata ni matua, berapa ribu pasang mata ma manyaksihon hamuna. Ndang habotoan be kan? Jadi on ma haulion ni halak Batak, bere. nami antong tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma siboan barita hamu siboan goar di keluarga besar Sitanggang. Ala ho dope bere siboan goar ni raja ni amang bere nami on, bapakmu. Pasti do ingkon satai saoloan hamuna mangulahon na hombar. Tarlumobi ma na dipangke hamuna ulaonmuna di bagasan sadari on. Tangiang nami antong ingkon siap do hamuna marsungkun aha na hurang lobi, aha na lobi, aha na hurang. Denggan ma hamu marsiparsungkunan dohot lae nami bapakmu. I ma harapan nami tu ho bere. Dalan nami martangiang dison. Dibahen ompungmon do sian ledong ni bereng mangamatua. Ulos ni parhitean, pasupasu sian Amanta Debata. Alai molo tung songon on pe pardalan ni ompungmon, uli ma roham, las ma roham. Andor tambai ra inang tua, dohonon nami ma songon hata ni natua-tua na mandok: Andor mas, andor has ma, andor ris, andor sipora-pora. Tubuan anak ma ho boru, hela, bere na burju, jala donganmu ma i saur matua. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat adatmuna dipatupa hamu tu hulahula marga Purba, leleng ma hamu mangolu, jala saur ma hamu tang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulangmuna manang pe bona tulangmuna di bagasan tingki on, marga Situmeang. Gabe jala horas ma hata hita tambai. Molo dung sidung dipasahat hamu tulang, padenggan hamu ma barisanmuna da tulang. Olo, asa ro hami marsomba tulang. Tes. Alani, sian roha na ias do hatahononnami, sian roha na tulus, unang ma bereng hamu sombanami. Alai hot do hata ni na matua na mandok: Ndang sangkot pudung nang, ndang sundat pudung nang pe sangkot balia. Ndang sundat adat dohot uhum tutu, nang pe sipatupaonnami sombanami na so sadia maradophon raja ni hulahulanami, i ma ompung doli ompung boru di bagasan partingkian on. Disi alani, Mangarade ma hamu ompung doli, ompung boru, nantulang, tulang di bagasan partingkian on asa naeng borhat ma hami marsomba maradophon ompung nami, nantulang nami dison. Baen ma jo gondang somba i, gondang na partuaek i ma jo baen, amang na malo nami. Gabe, gabe. Na marlapatan ma i, raja ni amangboru, tangiang nami antong tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma antong gabe angka na nioloanmuna, sinur angka papahanonmuna tu ari angka na mangihut on. Raja ni amangboru, udolok hamu dapotan aek na tio, huta taruak hamu antong dapotan angka pambaga na lomak. Alani i antong raja ni amangboru, anggiat ma sian Tuhanta jalo hamu balos ni na pinasahatmuna on, raja ni amangboru. Saur matua ma hamu saluhutna, asa gabe adong laho manungkol-nungkoli hami hulahulamuna on, tarlumobi bona tulang dohot hulahulamuna Raja Silalahi. Antong alani i dohonon nami ma songon hata ni matua na pinasahatmuna on, raja ni amangboru, asa pangkat ma hotang di huta Parlilitan. Manang tu dia pe hamu saluhutna, raja ni amangborungku, dohot angka borumuna saluhutna, tusi ma hamu antong dapotan angka pangomoan. Simonang-monang ma, raja ni amangboru, hasahatanna i marate. Gabe, gabe. Baen ma pande na malo. Asa dolok ni panatapan inna jonokku tau Toba. Baen ma gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Partingkian on hupasahat hami ma tu tulang nami sijalo tintin marangkup. Raja i. Mangihuthon hulahula i Manik Singkatang, hami angka pamoruonna. Parjolo paboaonku, ala nangkaningan hubege hata ni ampara si doli Purba, paboa na ho ito boru Purba. Kebetulan au pomparan ni Sigulang Batu. Jadi boi dohononku, molo sian tutur sian hulahula on marpahompu do nian au, alai ala boru Purba ho, gabe dohononku ma ho itongku. Alai anggo tu Sitanggang on, hot do ra tutur i mangihuthon hulahula on pahompu niba. Jadi mauliate ma i Tuhan. Ari na uli ari na denggan on. Ari na bersejarah do di hamu na dua on. Alana sadari on marga Sitanggang nunga tamba tondongna marga Purba. Jala marga Purba nunga tamba pamoruonna marga Sitanggang. I ma ra na tahalashon sadari on marhite naung manjalo pasupasu parsaripeon hamu na dua. Angka na berbahagia ma hamuna tu angka tingki na mangihut on. Jala nangkaningan hubege do angka ende na mandok, ndang gulut di arta jala ndang gulut di rupa. Alai dos ma rohamuna. Gabe keluarga na bahagia ma hamu sitiruon, siihuthonon ni angka na umpudi na umposo sian hamu muse. Jadi hami angka tuturmuna mansai las rohanami marhite angka ulaonta sadari on. Jadi ndang pola ganjang be dohononnami hata sian pamoruon ni hulahula Manik Sikettang, dohononnami ma songon hata ni natuatua: Asa aditia ma bona ni ari, sipasada bona ni bulan, dompak ma tu habinsaran, tundal ma tu hasundutan. Marhite tangiang ni angka ulaonta sadari on, dipasupasu Tuhan ma. Tubu ma di hamuna angka anak na malomansari dohot boru na boi sipulung. Ima tutu. Simonangmonang ma, mauliate. Pasahat. Ya. Mewakili, ya, pahompu lah ya, dari Ompung juga, Ompung Bakti, mengucapkan selamat untuk lae kami sama itong kami yang sudah ditahbiskan Tuhan tadi untuk menjadi satu keluarga yang baru. Jadi, biarlah menjadi keluarga yang menjadi contoh dan bahagia, serta segera mendapatkan momongan. Amin. Jadi, yang berdoa, kami mengucapkan terima kasih juga untuk semuanya keluarga, terkhusus untuk amangboru, namboru yang sudah membuat acara ini baik, mengikuti acara ini baik. Ini semua karena berkat Tuhan. Jadi kami mewakili, amin, karena kami jauh dari Kalimantan. Jadi inilah bentuk kado kami, kehadiran kami lah, gitu ya. Jadi nggak bisa kami memberikan materi, tapi inilah contoh kehadiran kami yang berupa kado untuk kesenangan atau kebahagiaan dari amangboru, namboru, dan keluarga mempelai dan semuanya. Terima kasih. Shalom. Shalom. Anggiat ma tutu mulai sadari on, ba di hamuna, sai lam tu gabena ma na niulamuna. Ima tutu, tulang. Pinahanmuna, asa anggiat tu na naeng ro lobi songon on muse. Alana berenami godang nai ning sipaturanmuna. I do tulang, i do. Pos roha ni tulang. Lobi songon on tu joloan ni ari boi ulahononmuna tu hami angka hulahulamuna. Jadi hata ni umpasa ma hudokkon, ba bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop. Ba anak pe di hamuna riris, boru pe angka torop. Ima tutu tulang. Noma sude tulangmuna Manik Sihotang na ro sian bona pasogit. Jadi dison hudok tu saotik tu berenami nang tu borunami. Sai anggiat ma tutu hamu bere keluarga bahagia, keluarga sitiruon ma hamu tu joloan ni ari on. Jadi saotik, molo di parsikolaan ninna holan alak ni S3 do na ro. Di tangiangnami tu hamu ingkon boi ma ingkon hamu sahat tu S4. Artina S4 on susah senang sama-sama. I do na hudok tu hamu. Jadi songon hata ni umpasa saotik, pas ma na nidok ni natuatua na parjolo, balintang pagabe tu dalan sitadoan, arimuna ma gabe, asal ma dos rohamu marsipaolooloan. Ima tutu tulang. Boti ma. Gondang na mate. Jadi songon i parmusik. Atur ma sian i, boha ma sai songon na cuma tortor ho do. Gabe, gabe ma. Naeng pasahatonnami ma. Marhite ni tangiang, marhite ulos sitorop rambu. Baen ma gondang na martusi, tangkas ma baen. dope sidohononmu? Mauliate ma tulang. Pajolo hamu tuson. Amang pande nami na malo. Sabar jo, sabar jo, amang boru. Marbaris ma, marbaris. Ima piga baris jolo. Tor marbaris. Lanjut, lanjut. Amang pande nami na malo. Di bagasan partingkian on, asa anggiat tangi Amanta Debata marhitehon i ma di hamuna pande musik nami. Ni on ma santi amang pande nami. Asa tiur angka siulaonta on. Jala tiur angka pangidoanta, tinggil Amanta Debata na laho manangihon i ma pangidoanta di bagasan partingkian on. Marhitehon na roha marsomba i ma tu tulang nami dison, tulang Manik Sihotang. Di siala ni i amang pande nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Atik tung dia adong na lobi na hurang di pangalaho nami bona suhut di bagasan partingkian on, hami mangido hamu mangelek. Asa anggiat tulus angka pangidoanta tu Amanta Debata. Baen gondangna, gondangna Partua Eki tong, baen amang pande nami. i ma dipampu tulang i, i ma pinupus ni tondimuna on tu tonga ni bagas. Adong do hupatupa hami demban tiar dohot ringgit sitio soara. Asa tiar hamuna manogu jala tiar-tiar ma saluhutna angka pardalanan ni pinupus ni tondimuna on sian on tu joloan ni ari. On ma hupasahat hami tulang na burju. Langsung ma tu suhut. Ma hupasahat hami. Pasopi, pasopi. Jalo i pasopi. On ma tulang, demban tiar nami. Iya. Asa tiar-tiar jala horas-horas hita tu joloan ni ari on. Mauliate ma tulang. Oke, mate na malo. Ala naeng toguon nami ma bere nami martonga ni bagas. Didok natua-tua, ndada sitili-tili manang sitolo-tolo. Nang so hudok nunga tangkas diboto ho. Molo tangkas do nang diboto ho. Ala naeng toguon nami namboru nami do martonga ni bagas. Amangboru. Baen ma gondang na naeng namboru nami. Parade hamu di tonga ni bagas, lage tiar. Idia nangkin, lae nami Sitohang. Ito nami, paias jo satongkin on. Olo, ni on, na holan na. Ehe jo, namboru. Olo. Oke, dia, dia. Ma, dia. Oke, ini ma ate, di bere nami boru nami, jolo sirang ma, didok boras. Asa sirang kau marrumah tangga. Itongku dohot laengku, gomgom ma ate, sude angka bere, angka parmondang, horas. Nah, kamu setuju? Sehat-sehat, panjang umur. Amang Bao pe. Oke, siapa lagi? Nah, oke, nah. Kolong ro. Oke, satu, dua, tiga, lambaikan tangannya, dadah. Oke, terus. Lebih kencang, lebih kencang, boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Oke, saranghae. Oke, saranghae. Oke, siap. Oke, udah.